Agoo tsɛmɛi, nyɛmɛi kɛ maŋbii, nyɛhaa mi manye. Ajeletsɛ, ewulu ni ajie kulu, ŋgbɛ ekoŋŋ. Nyɛmi ko etsɛ mitoi sɛɛ akɛ etaoɔ ele nɔ hewɔ ni wulɔmɛi amɛnyiɛɔ hiɛ kɛduɔ ŋmaa, ni ji kɛyaa ŋmaaŋmɔ mli, shibaa kɛ ŋmaadumɔ kɛ ŋmaafaa, wulɔmɛi nyiɛɔ hiɛ. Ole nɛɛ wie nɔ ni nɛɛ jwɛŋmɔ, ejaakɛ jeee wɔshikwɛɛnyo ni. Ni miha ele akɛ wɔ Gamɛi lɛ, kɛjɛ blema wulɔmɛi nyiɛɔ wɔhiɛ. Amɛ amɛnyiɛ wɔhiɛ kɛba. Ni wulɔmɛi lɛ ni nyiɛɔ wɔhiɛ, amɛjaaa wɔŋ, ni jeee wɔŋtsɛmɛi ni. Hewɔ atsɛɛɛ amɛ fetish priest, shi atsɛɔ amɛ high priest. Kɛ wɔmiiwie high priest lɛ, belɛ wɔmiiwie blemabii lɛ, tamɔ Samuel, Samson, Elia, Moses, Aaron kɛ nibii lɛ. High priest ni. Ni high priest amɛmiiye blema Israel nɔ dani ana maŋtsɛ Saul. Ni high priest ni ji Saul lɛ, lɛ ji mɔ ni eto Saul maŋtsɛ. No hewɔ wɔwulɔmɛi lɛ, high priest ni, shi jeee fetish priest. Hewɔ leaders loo hiɛnyiɛlɔi ji amɛ. Amɛkuuu amɛtsɛŋ, ni amɛkuuu amɛyi. Ŋmɛnɛ wulɔmɛi komɛi ku amɛtsɛŋ, amɛkɛ nyɔɔ bla. Akuuu tsɛŋ wulɔmɔ. Agbɛnɛ hu lɛ, wulɔmɛi amɛwooo nii diŋ eyɛŋ futaa. Jɛ no sɛɛ hu lɛ, amɛhiɛɔ tookplamɔtso. Tookplamɔtso. Amɛkwaa je lɛ kɛ mli nibii fɛɛ, wulɔmɔ enyiɛɛɛ mɔ ko ŋa sɛɛ. Wulɔmɔ ejuuu. Wulɔmɔ po eyaaa ŋa mli eyahɔ̃ɔ shikpɔŋ. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ wulɔmɛi komɛi hɔ̃ɔ shikpɔŋ. No hewɔ wulɔmɔ eyi hɔ̃ɔ shi yɛ hetsemɔ mli. Ewooo tokota. Ehiɛɔ tookplalɔtso. Tookplalɔtso. Jɛ no sɛɛ hu lɛ, wulɔmɔ ekwɛɛɛ gbonyo, bɛŋkɛɛɛ gbonyo. Wulɔmɔ hu lɛ, eyeee nii fuŋ, eyeee nii fuŋ. Lɛ wulɔmɔ hu lɛ, kɛji maŋ ni tɔmɔ ko eba, lɛ ji mɔ ni Okpelejeŋ Shitsɛ Ataa Naa Nyɔŋmɔ egbele etoi. No hewɔ akɛɛɛ akɛ wulɔmɔ egbo, shi akɛɔ akɛ eshi duŋ, eshi duŋ. Ni kɛ akɛɛ eshi duŋ lɛ, blema gbalɔi lɛ kɛ amɛgbo lɛ, nakai ji bɔ ni akɛɔ akɛ eshi duŋ. Kɛ blema gbalɔi lɛ kɛ amɛya mu hɔɔ mli loo he krɔŋkrɔŋ, awoɔ amɛnane kpaa. Ni kɛ amɛgbo yɛ jɛi ni agbala kpaa. Ona, blema, blema, kɛ wulɔmɛi ya gbatsu lɛ mli lɛ, awoɔ amɛnane kpaa. Blema, shi eshɛ he ko akpa, ejaakɛ maŋtsɛmɛi ekomɛi ni amɛji ta hiɛnyiɛlɔi, ni no hewɔ ni amɛbatsɔmɔ wɔhiɛnyiɛlɔi lɛ, amɛteŋ amɛkomɛi amɛyaa gbatsu mli. Tamɔ Nungua maŋtsɛ, La maŋtsɛ, kɛ maŋtsɛmɛi ekomɛi. Ona, no hewɔ ŋɛɛ wulɔmɛi lɛ, akɛ amɛji wɔhiɛnyiɛlɔi lɛ, wɔtsɛɔ amɛ wɔlumɔ, wɔlumɔ, hewɔ atsɛɛɛ amɛ nii, amɛnɔkwɔ. No hewɔ ebɛ naakpɛɛ akɛ kɛ wɔkɛɛ wɔmiikai Nyɔŋmɔ anunyam ni eŋɔ eha wɔ Gamɛi, kɛtsɔ niyenii ni eha eba, ni wɔnyaŋe niyenii, ni wɔwa hɔmɔ yi, ni be ambe ni wɔtsɔmɔ hejaramɔ kɛ haomɔ mli ni agbo lɛ, amɛ amɛbaanyiɛ hiɛ, ni amɛ amɛnyiɛɔ hiɛ. Ejaakɛ amɛji high priest. Ni mitsi gbatsu ta pɛ, belɛ esa ni magbala mli akɛ, jeee wɔŋtsu ni, gbalɔi atsu, ni afoɔ lɛ kuku gbatsu, gbatsu. Wulɔmɛi boteɔ mli, amɛhiɔ ŋmaa, ni amɛkɛ Okpelejeŋ Shitsɛ bɔlɔ wieɔ. Amɛkɛ amɛmusu fɔɔ shi. Ni kɛ hiŋmɛi tsu eba, amɛboteɔ gbatsu nɛɛ mli, ni ŋwɛntsɛ kɛ wiemɔ tsɔɔ amɛnɔ kɛbahaa maŋ. Ŋwɛntsɛ ekɛ wiemɔ tsɔɔ amɛnɔ kɛbahaa maŋ. Hewɔ gbatsu, ni ji gbalɔi atsu, gbatsu. Be ko lɛ maŋtsɛ ko kɛɛ ebote gbatsu lɛ eko mli lɛ, nɔ ko nɔ ko bɛ mli, ni kulɛ akɛɛ akpa lɛ, ni ebu kpekpe kɛpo maŋ mli fɛɛ kɛɛ ekpa fai. Nyɛna, no hewɔ ashɔko amaga ko yɛ gbatsu ko mli, ni ji gbalɔi atsu lɛ, wulɔmɛi boteɔ mli. Amɛkɛ amɛmusu fɔɔ shi, amɛhiɔ ŋmaa, ni Okpelejeŋ kɛ wiemɔ tsɔɔ amɛnɔ kɛha maŋ. No hewɔ kɛ wulɔmɔ ko ebote gbatsu mli ni etɔ̃, ebaagbo ewo mli. Blema nɔ awoɔ amɛnane kpaa. Tamɔ bɔ ni awoɔ Samuel mɛi kɛ Samson mɛi kɛ Elia mɛi kɛ mɛi krokomɛi anane kpaa. Ejaakɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ yaa mli, koni kɛ egbo lɛ ni agbala lɛ kɛje kpo. Hewɔ he krɔŋkrɔŋ ji gbatsu mli, ni ji gbalɔi atsu lɛ. Jɛ no sɛɛ hu wɔbaakai akɛ, nishwamɔ diɛŋtsɛ, ni ashwaa yɛ he fɛɛ kɛkɛ, ni ashwaa yɛ he pɔtɛɛ komɛi. Ga Gbese bii amɛshwaa kɛyaa Ussher Fort mɔɔ mli. Ussher Fort mɔɔ amɛshwaa kɛyaa mli. Ni blɔfomɛi gbele agbo lɛ ni amɛshwaa. Ejaakɛ jɛmɛ ji he ni afu tsitsitsɛmɛi, ni ji hiɛnaanɔmɛi, ŋmaŋmashanɔ ji jɛi, maŋ krotia, Osumɛi, amɛshwaa kɛyaa castle lɛ. Kɛjɛ be ni blɔfomɛi yɔɔ, kɛ be ni Flight Lieutenant J.J. Rawlings yɔɔ, kɛ Osumɛi baashwa nii yɛ castle lɛ, agbeleɔ castle agbo lɛ, ni amɛshwaa kɛyaa jɛi. Shi tamɔ bɔ ni miwie lɛ, mɛi ni ashwaa aha, ashwaa ni amɛye, tamɔ be maŋtsɛmɛi komɛi kɛɛ bianɛ, kɛkɛ akɛɛ oo koni wɔha blemabii anii, wɔha sisaji anii, dabi. Nɔ ni ashwaa fɔfɔi, Kristofoi, kɛ agbo po, akɛ fɔfɔi yaafɔ saŋ nɔ, mɔ ni egbo lɛ baate shi ni ekɔ fɔfɔi yɛ saŋ nɔ. Bulɛ, akɛ mikai lɛ. No hewɔ wɔ hu wɔkɛkaiɔ kakalɔi, blema kakalɔi, hiɛnaanɔmɛi, kɛ hiɛnyiɛlɔi ni amɛgbo lɛ. No hewɔ ŋɛ, esa ni wɔkai amɛ. No hewɔ Hɔmɔwɔ, eji nyam nɔ ko, shi tamɔ miwie lɛ, etsii fe afii fɛɛ. Ejaakɛ Hɔmɔwɔ pɛ ji nɔ ni wɔkɛkpataa be, wɔkɛkpɛɔ nyɛmimɛi komɛi, wɔkɛbaa wala, ni ji ŋɔɔ wala gbi. Nyɛna, ahaa shaayoo lai po, ni okɛtsɔɔ suɔmɔ, ni oyɔɔ kɛhaa shaayoo. Ŋmɛnɛ wɔjɔɔ wɔshaayimɛi, mɛi jɔɔ amɛshaayimɛi. Akaiɔ blemabii, ateɔ shi maŋkɛ naa foɔ, nɔ ni akɛɛ roll call. Nyɛna, roll call. No hewɔ Hɔmɔwɔ emli tsu lɛ nyam nii ni. Ni gbɔi ni yɔɔ maŋsɛɛ po diɛŋtsɛ ni amɛbaa shia. Kɛ ole akɛ obaaba shia, obaatsu nii jogbaŋŋ. Akpakpa etsuɔ yɛ shia. Nyɛ fɛɛ ana akpakpa tsuɔ yɛ jwɛi amli. Shi kɛ atsɛ shia abayeɔ yɛ. Ayatsuɔ nii yɛ shɔŋŋ shi kɛ ona nii lɛ, okɛbaaba shia. Kɛ ona nii lɛ, okɛbaaba shia. Hewɔ Hɔmɔwɔ afiyeli lɛ, ewoɔ Gamɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ ekãa, ni amɛtsu nii kɛ hewalɛ, kɛ hewaa, bɔ ni afee ni Hɔmɔwɔ amɛnyɛ amɛba shia. Amɛninamɔ hiimeji esa ni amɛye eko, ni aba jɔɔmɔ aha amɛ. Amɛkɛ amɛhe abatsɔ hiimeji lɛ, koni aba jɔɔmɔ aha amɛ. No hewɔ ŋɔɔ wala gbi lɛ jɔɔmɔ, Hɔmɔwɔ, wɔkɛ wɔnine wɔkã kome, wɔyeɔ nii, ekpɛɔ wɔ ekome. Nyɛna, ekpɛɔ wɔ ekome. No hewɔ eja gbɛ akɛ kɛ mɔ ko miikɛɛ wɔ akɛ Hɔmɔwɔ, wɔmiija wɔ, wɔhiɛ adɔ awo lɛ. Be eshɛ ni Gamɛi, esa ni wɔkpɛ wɔhe ekome, ni no shishi ajie, kane ko miikpɛ. Ɛhɛɛ, ekpɛ. Ni wɔbaashɛ he ni wɔyaa. Shi wɔ shikpɔŋ nɔ wɔbaashɛ jɛi kɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ.